I awe ta djamars, nos, bueno, awe ta djaranson, disculpa, i nos ta kla pa presenta un otro segmento interesante di Papiamento. Den nos segmento di awe, nos ta bay trata e topico di kico mester haci ora di pega palabra na otro. Ban scucha. Awe nos ta bai trata uso di kontrakshon i apostrof. Abo sa kiko ta un kontrakshon? Kontrakshon ta nifiká pega palabra na otro na momento ku un zonido kai afó. Ta usa apostrof unda zonido kai afó. Algun ehèmpel, Kome e piská ta bira kome piská. No ta nesesario ta bira un ta nesesario. Kun sako di suku ta bira kun saki suku. Ta laga espasio solamente den kaso di negashon no. Por ehèmpel, min por. Uso inkorekto di apostrof ta por ehèmpel, dale òf dosor. Aki e zonido no ta kai afó. Komo tarea pa e siman aki, pega e palabra na otro segun regla di ortografia. Mira e kachó, for di kas, mi no a komprondé, ta abo i mami. Manda nos boso kontesta riba nos página di Facebook Notisia Awenochi i asina tambe siña un tiki mas di nos dushi papiamentu.